สวัสดีครับและนี่ก็คือการบรรยายสไลด์เรื่อง TCP IP Vulnerability and Weakness หรือช่องโหว่และจุดอ่อนของ TCP โดยจะมีผู้บรรยายดังต่อไปนี้กระผม นายสุพนัท แพรกปาน นายณัฐชัย โสติพันธ์ นายอธิภูมิ อัครปรีดี และนางสาว เวธกา จันเทียนมาเริ่มกันเรื่องแรกนะครับ DNS Protocol Attacks DNS คือ Domain Name Server คือสิ่งที่นำมาอ้างถึงหมายเลขเครื่องหรือหมายเลข IP address เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำโดย DNS จะทำหน้าที่คล้ายสมุดโทรศัพท์เมื่อมีใครต้องการโทรหาใครคนหนึ่งก็จะต้องเปิดสมุดโทรศัพท์เพื่อค้นหาเบอร์โทรของคนที่ต้องการติดต่อคอมพิวเตอร์ก็เช่นกันระบบ DNS แบ่งออกได้เป็น 3 ส่วนคือ 1. Domain Name Resolver หรือเครื่อง Client ที่ต้องการสอบถามหมายเลข IP เรียกว่า Resolver ซึ่งซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็น Resolver นั้นจะถูกสร้างมากับแอปพลิเคชันหรือเป็นไลบรารีที่มีอยู่ใน Client 2. Domain Namespace เป็นฐานข้อมูลของ DNS มีโครงสร้างเป็น tree หรือเป็นลำดับชั้นแต่ละโนดคือ1โดเมนสามารถมีโดเมนย่อยหรือ subdomain 3. Name Servers เป็นคอมพิวเตอร์ที่รันโปรแกรมการจัดการฐานข้อมูลบางส่วนของ DNS โดย Name Server จะตอบการร้องขอทันทีโดยการหาข้อมูลตัวเองหรือส่งต่อไปยัง Name Server อื่นซึ่งถ้า Name Server มีข้อมูลของโดเมนแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นเป็นเจ้าของโดเมนเรียกว่า Authoritative แต่ถ้าไม่มีเรียกว่า Non-Authoritative DNS Protocol Attacks กับการโจมตีที่เจอกันบ่อยๆ 1. ICMP Flood เป็นการส่งแพ็กเกจ ICMP จำนวนมากไปยังเป้าหมายทำให้เกิดการใช้งานแบนด์วิดต์เต็มที่วิธีการป้องกันระบบส่วนใหญ่สามารถทำงานโดยไม่ต้องใช้ ICMP Echo Request ซึ่งสามารถป้องกันโดยการใช้คำสั่งเราเตอร์หรืออุปกรณ์กรองแพ็กเกจอื่นๆ 2. UDP Flood เป็นการส่งแพ็กเกจ UDP จำนวนมากไปยังเป้าหมายซึ่งทำให้เกิดการใช้แบนด์วิดต์อย่างเต็มที่และทำให้ทรัพยากรของเป้าหมายนั้นถูกใช้ไปจนหมดโดยจะส่ง UDP แพ็กเกจไปยังพอร์ตที่กำหนดไว้อย่างเช่นพอร์ต 53 ที่ทำเซอร์วิสของ DNS วิธีการป้องกันเราเตอร์และอุปกรณ์กรองแพ็กเกจอื่นๆสามารถดรอปแพ็กเกจที่โจมตีมายังพอร์ตที่ไม่เป็นที่ต้องการได้เช่นการโจมตีมายังพอร์ตที่ไม่ได้ให้บริการพอร์ตดังกล่าวในกรณีที่เป็นการโจมตีเฉพาะพอร์ตที่เปิดให้บริการเช่นพอร์ต 53 สามารถป้องกันเป้าหมายโดยใช้ CAR เพื่อจำกัดจำนวนข้อมูล 3. Smurf ผู้ส่งจะส่ง ICMP Echo Request ไปยัง Broadcast Address ในเครือข่ายที่เป็นตัวกลางปกติจะเรียกว่า Amplifier โดยปลอม IP address เป็นตามนี้ครับของระบบที่ต้องการโจมตีซึ่งจะทำให้เครือข่ายที่เป็นตัวกลางของ ICMP Echo Reply กลับไปยัง IP address ของเป้าหมายทันทีซึ่งทำให้มีการใช้งานแบนด์วิดต์อย่างเต็มที่การป้องกันเช่นเดียวกันกับการโจมตีแบบ ICMP Flood เราเตอร์และอุปกรณ์กรองแพ็กเกจอื่นๆสามารถดรอป ICMP Echo Reply ซึ่งในกรณีนี้
ก็จะเป็น drop ICMP echo reply ที่ส่งเข้ามายังไม่ได้มีการส่ง ICMP echo request ออกไปก่อนซึ่งการทำงานในลักษณะนี้อาจทำให้อุปกรณ์ Packet Filtering ใช้ทรัพยากรมากขึ้นและทำให้เกิดการโจมตีและยังสามารถบล็อก Source IP address ของ ICMP echo reply ได้เพราะผู้โจมตีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนนี้ได้ 4. Flaggle เป็นการโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งมีลักษณะคล้ายสเมิร์ฟผู้โจมตีจะส่ง UDP echo request ไปยัง broadcast address ของ amplifier network โดยปลอม source IP address เป็น IP address ของเป้าหมายซึ่งทำให้มีการใช้งานแบนด์วิดต์อย่างเต็มที่และทำให้มีการใช้ทรัพยากรของเป้าหมายจนหมดไปซึ่งการโจมตียังสามารถใช้ได้กับ UDP TCP Service อื่นๆเช่น Chargen การป้องกันสามารถป้องกันได้คล้ายๆกับการโจมตีแบบ Smurf Attack โดยเราเตอร์หรืออุปกรณ์กรองแพ็กเกจต้องดรอปแพ็กเกจ TCP หรือ UDP ที่ใช้โจมตีเข้ามาหาหรืออาจจะใช้วิธีบล็อก Source IP address ได้เช่นเดียวกันและนี่คือวิดีโอสาธิตการโจมตีในเรื่องนี้นะครับLike the morning after, try me, then your skull is fractured. Ransom your little handsome son, so sad that your first daughter captured. Lucha hot as boiling water, my pack just can't cross the border. Your girlfriend's a major snorter, but that bitch ain't worth a quarter. Don't give that another thought. If you serve me and you shout her, ounce a half a eighth a quarter. Send my goons to do the slaughter. Also hard got from my powder, take no shit got from my mother. Never snitched and never will. I put that on my baby brother. Coca-Cola, yeah, yo, bought me everything. Yola, baking soda. Cocaine is my girlfriend. Water, water. Damn, I got a force gang. Snorter, making offer. No problem, I can cook it for you. We got the casa partner. My partners get stupid quarrels. Detail shops and beauty parlors. To cover up these $30. We got the casa partner. My partners get stupid quarrels. Detail shops and beauty parlors. To cover up these $30. On 1-2, I'ma smoke my reefer. Cruise through the city in my new two-seater. Stay low key, get dough my people. Maybe try to find me a floor a little cheaper. On 1-2, I'ma ride around town. Work out a little bit, drop a few pounds. Count a few checks, get a little mouth. Shoot a little dice, blow a little loud. Sell a little powder, make a few thou. Turn them into millions, stand tall as y'all. Me more air, they ain't down my team. Niggas say anything, fuck them, hit them in his mouth. Back in the day, see I wouldn't be shit. Tell them fuck niggas, nigga picking me now. Now they on my dick, they worse than they bitch. It don't make no sense, we just laugh at them clowns. Go to the club, everybody like wow. Watch cost a car cost a house. Came in the club, I'm standing on the couch. Ball out the bottom, man, Gucci ball him out. Shawty got him for the Lord, said it was a drought. Swag on so hard, man, he hold life. Well known in the north, raised in the south. Connected that way, get him in, get him out. Coca-Cola, yeah, yo, bought me everything. Yola, baking soda. Cocaine is my girlfriend. Water, boiling water. Damn, I got a force gang. Snorter, making offer. No problem, I can cook it for you. We got the casa partner. My partners get stupid quarrels. Detail shops and beauty parlors. To cover up these $30. We got the casa partner. My partners get stupid quarrels. Detail shops and beauty parlors. To cover up these $30. In the kitchen with Patrick Swayze, me and the
counter the scanner. Coca-Cola, where's the water? Watch the dough, I serve this order. One on the window, cause the police just might smell the odor. Barbershops and beauty parlors just to cover dirty dollars. White girl was super dirty, so I put her in the shower. Coca-Cola, yeah, yo, bought me everything. Yola, baking soda. Cocaine is my girlfriend. Boiling water. Damn, I got a force gang. Snorter, making offer. No problem, I can cook it for you. Mi casa, su casa, pata. My partners get stupid gualos. Detail shops and beauty parlors. To cover up these $30. Mi casa, su casa, pata. My partners get stupid gualos. Detail shops and beauty parlors. Got the 40. Work the windows and hold the gun. Scope on my pistol out when she run. Make a wish, I'm like, which one? 100 round chop all the handgun. Numbers I ain't never lost none. 8 nicks and dimes, you want some. I'ma live to the hood like Big Pun. Ain't got bells of the mill, you want some, not Python. Walker, Walker. Nigga Gray bought me everything. I'm gutter. I put that shit on Gucci, man. Bricks brothers, what the fuck I claim? Dumb young niggas off the chain. He looking like he want a chain. I smoke him like some Mary Jane. And shawty, that shit real talk. And shawty, that shit real talk. Coca-Cola, yeah, yo, bought me everything. Yola, baking soda. Cocaine is my girlfriend. Boiling water. Damn, I got a force gang. Snorter, making offer. No problem, I can cook it for you. Mi casa, su casa, partner. My partners get stupid gualos. Detail shops and beauty parlors. To cover up these $30. Mi casa, su casa, partner. My partners get stupid gualos. Detail shops and beauty parlors. To cover up these $30. Shallow, call me Escobar. They try to re-time me like the great Ripper. Still got no wife, but the wife be my girlfriend. Even naked, fucking with my girlfriend. สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวเวทกาจันเทียนจะมานำเสนอเรื่องคุกกี้พอยซันนิ่งคุกกี้พอยซันนิ่งนั้นถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่แฮกเกอร์ชอบใช้ซึ่งสังเกตได้ว่าเว็บไซต์ส่วนใหญ่เวลาเนี้ยชอบใช้เทคนิคคุกกี้ในการเก็บข้อมูลลูกค้าหลังจากที่เราเข้าไปในเว็บไซต์เหล่านั้นเช่นเวลาเข้าไปล็อกอินหรือซิงเข้าสู่เว็บไซต์ข้อมูลพวก username และ password ของเราก็จะถูกเก็บอยู่ในคุกกี้ text file ใน sub directory บน hard disk drive C ของเครื่องเรานั่นเองข้อมูลส่วนตัวของเรานอกจาก username และ password แล้วก็จะถูกเก็บอยู่ในคุกกี้ด้วยเช่นกันแฮกเกอร์สามารถวิเคราะห์แพทเทิร์นหรือรูปแบบจากข้อมูลในคุกกี้ทำให้ทราบถึงลักษณะการเก็บข้อมูลของเราและใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการเข้าถึงข้อมูลของลูกค้ารายอื่นด้วยเช่นกันเนื่องจากคุกกี้ไฟล์ส่วนใหญ่เป็นเทคไฟล์ที่ไม่ได้เข้ารหัสหรือไม่ก็เข้ารหัสแบบง่ายๆซึ่งทำให้แฮกเกอร์สามารถแกะแพทเทิร์นหรือรูปแบบออกมาได้หลักการใช้งานคุกกี้เพื่อความปลอดภัยมีทั้งหมด11ข้อก็คือ 1. ไม่ควรเก็บข้อมูลในคุกกี้เป็นแพนเทคหรือเข้ารหัสข้อมูลแบบหลวมๆ 2. ควรคำนึงไว้เสมอว่าข้อมูลคุกกี้นั้นไม่ปลอดภัย 3. ถ้าใช้งานคุกกี้ควรระมัดระวัง2กรณีก็คือไม่ควรให้คนอื่นมาใช้งานคุกกี้นั้นได้แล้วก็ไม่ควรให้ใครรู้ว่าข้อมูลคุกกี้นั้นมีอะไรอยู่บ้าง 4. ควรมีการเซตrestrictive pad ในคุกกี้ 5. ในการตรวจสอบ authentication นั้นไม่ควรวอลลันถ้าทำงานเกินช่วงเวลาที่ตั้งไว้ 6. ข้อมูลที่เก็บในคุกกี้ควรเป็นข้อมูลที่ใช้ชั่วคราวเท่านั้น 7. ในการสร้างคุกกี้ ID ควรใช้อัลกอริทึมที่มีประสิทธิภาพไม่สามารถคาดเดาได้ 8. ใช้คุกกี้ timeout สำหรับลบคุกกี้ที่ไม่มีการใช้งานออกจากระบบ 9. การทำ authentication ควรใช้ข้อมูลของ IP address มาประกอบด้วยโดยสำหรับ Musenet Intran ควรใช้ IP address ทั้งหมด32บิตสำหรับการใช้งานเว็บทั่วไปควรใช้ข้อมูล16บิตมาประกอบการทำ authentication ด้วย 10. ในการทำauthentication นั้นควรใช้ข้อมูลเกี่ยวกับ client มาประกอบด้วยเช่นการใช้ header ที่เป็นค่าคงที่และแตกต่างกันในแต่ละ client เช่น user agent accept language 11. สำหรับ authenticationคุกกี้ถ้านำมาใช้งานครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่ควรนำมาใช้งานอีกและนี่คือวิดีโอสาธิตการโจมตีที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ Hi, I'm Brian Contos, Chief Security Strategist with Imperva.
Today's educational video demonstration is on cookie poisoning. Cookie poisoning is very similar to parameter tampering. It has to do with storing sensitive information, just like we saw in the web application parameters, just this time it's actually being done in the cookies. Information like passwords, usernames, rights, privileges, etc. could all be found in cookies. Today, in addition to using the web browser to attack SuperVeda like we've done a number of times before, I'm actually going to use another tool, a third-party tool, called Paros Proxy. Now, Paros is a free tool, and you can go to parosproxy.org or SourceForge to go ahead and find it and download it. But let's go ahead and go back to our web browser and get going first to set up some parameters. So the first thing I'm going to do is I'm going to log in, like we've done many times before, as Bugsby. And as we recall from previous demonstrations, the password is carrots. I'll simply log in, and we see, again, we are logged in as Bugs Bunny. Now what I want to do is I'd like to purchase some products. So when I go over to products, let's go to magazines and try to find something expensive. Well, here's the Washington Post for $890. Let's go ahead and add this to our cart. Now I'm actually going to go into my Paros proxy. And the only thing I'm going to do, in addition to the default installation, is come over here to trap. I'm going to say trap request and trap response. That's it. So let's go back into the web server. Let's make one little alteration here. So we're actually going to use the proxy server, just like you'd use any proxy server. You go into connections, LAN settings, and then we're going to use a proxy server. And it's simply going to be localhost and port 8080. Now port 8080 just happens to be the default port that Paros Proxy wants to use. Okay, so again, we are simply trapping request and trapping responses via the proxy server. We've purchased the Washington Post, we've added it to our cart, and now let's go ahead and check out. So when we check out, it's actually going to go through the Paros Proxy server, and we can see that blinking at the bottom of the screen. Let's go ahead and check it out and see what it's found. So we get the trap data, and within the trap data, what we actually see is the cookie information. Now, one of the things that's interesting here is we see the session ID. Okay, that's good. But more importantly, we see privileges. And here, our privileges are set to none. Well, this is pretty poor programming practice. Just like we stated earlier in the SQL injection video demonstrations, when web application coders are coding things, they don't necessarily want to name things intuitively. In this case, privileges is called the privileges, and the privileges for that particular session is set to none. Well, that's not very interesting. Let's try to change the privileges here from something to something more interesting that might help us. And just like SQL injection, there's some guesswork here. So let's say admin. When I type in admin, I'm going to come over here and say continue, continue, and let's see what happened. It said the server was unable to process your request. So we've actually received an error at this point. So let's go ahead and try another session. We'll simply go back into products like we did before. Choose a magazine, Washington Post. We'll add that to our cart. And again, before we check out, we're going to go into Paros Proxy. We're going to trap the request and trap the response. And I already have my proxy settings set. I'm simply going to say checkout. Paros Proxy tells me I should go look at it. Sure enough, it captured some data. Again, here's the cookie information, just like we saw before. And I can guess at a whole bunch of things here and try to figure out what's happening. I happen to know that simply by typing in a couple different options, I can get the desired effect. So now I'm going to type free ship. I'm going to say continue, continue. Go back to my browser, see what happens. And that's not too bad. It's a product for $890.55. It's usually $10 shipping.
but now we don't have to pay shipping. So let's go ahead and try one more option. We're simply going to go into products again, magazines, and we're going to add the Washington Post to our cart. Now before we say checkout, I want to turn on my traps. Again, I already have my proxy settings set in Internet Explorer. I'm going to click checkout. And again, Paros Proxy is telling us there is a session that I need to take a look at. Here's my cookie information. And now I'm going to change this cookie information to say discount. Just like before, continue, continue. And now we don't have to pay shipping, but also we get a 10% discount. So instead of, paying the original price, which was close to $900, we save about $100. Not too bad. You might say, well, with parameter tampering, we're actually able to make much deeper discounts for ourselves. Well, parameter tampering is not always available. So a great plan B is to actually leverage a proxy like Paros so that you can simply go ahead and modify the cookies, what's called cookie poisoning. From a web developer's perspective, this is why when you're working with cookies, they 1, need to be encrypted, 2, need to be signed so people can't modify them, at a minimum 3, name them something that's not intuitive. So for example, privileges shouldn't be called privileges, and your actual privileges shouldn't be set to things like discount, or admin, or none, or free shipping. For more information on Imperva and how to mitigate these attacks, please visit imperva.com. Also be sure to check out our blog, our podcast on iTunes, our other videos on YouTube, and follow us on Twitter. สวัสดีครับผมนายณสุริพันธ์วันนี้จะมาเสนอเรื่อง Web Application and Browser Security Weakness นะครับโดย Web Application and Security Weakness คืออะไรมันเป็นการโจมตีจุดอ่อนของโปรแกรมเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานกันอยู่นะฮะโดยทั่วไปเมื่อเราเข้าเว็บไซต์แล้วก็จะเปิดขึ้นมาสร้างแคชโดยข้างในจะประจุด้วยรูปภาพและสคริปต์อ้างอิงชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านโดยแคชจะถูกเก็บไว้บนฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็เพื่อความรวดเร็วในการดึงข้อมูลมาใช้ภายหลังนะครับเราจะรับมือกับการโจมตีตัวอย่างนี้ยังไงฮะ 1. เราควรที่จะลบแคชบนเบราว์เซอร์ของเราให้เป็นประจำนะ 2. ฮะตรวจสอบและหลีกเลี่ยงเว็บไซต์แปลกปลอมนะครับ 3. ฮะอัปเดตระบบแอนตี้ไวรัสและเบราว์เซอร์ให้ใหม่ล่าสุดอยู่เสมอแต่ว่ามันก็ยังป้องกันได้ไม่ดีที่สุดนะแคชก็ยังคงเป็นจุดอ่อนเพราะว่าสามารถโดนแทรกแซงโดยผู้ไม่หวังดีในรูปแบบไวรัสชนิดต่างๆเพื่อเข้าไปดูแก้ไขแคชได้นะฮะครับต่อไปนะจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ Web Application and Browser Security Weakness นะฮะHey, what's going on everybody? This is Chris, and today I'm going to teach you how to crack a password-protected website. To perform the attack, we're going to use the Hydra password cracking utility, which will allow us to brute force our target's login credentials. Because I've already uploaded 2 other Hydra tutorials, I've decided to turn this into a Hydra mini-series, and by creating the Hydra mini-series, my goal is to provide you guys with an in-depth understanding of Hydra and its diverse usage. So I think once you see the different commands in action, you should be able to formulate your own attacks and utilize Hydra to accommodate your own needs. Now, I've already taught you guys how to crack a Gmail account password and how to crack an SSH password. So as part of this mini-series, I'll teach you guys how to crack an FTP password, a VNC password, a router's login credentials, a Hotmail account password, and a mail.ru account password. So if you don't want to miss any of the mini-series, I suggest you take a moment to subscribe to my channel. That way you'll be notified when a new tutorial is uploaded. So whenever you're ready, let's go ahead and get started. First things first, you're going to need a word list, and unless you know the target's username, you'll also need a user list. For those of you who don't already possess these items, you have 2 options for obtaining them. You can download them, or you can create them. If you choose to create your own, I've uploaded 2 tutorials that will help you. One is called How to Create a Word List with Crunch,
and the other is called How to Password Profiling with CUP. I'll go ahead and add a link in the description so you can check those out. And once you have your word list and user list, place them in your home directory and meet me back here. So I'm going to go ahead and open up my home directory to show you guys. There's my user list and my word list. And then I'll go ahead and open those up so you can see what they look like. There's my word list and there's my user list. Both my word list and my user list are relatively small in comparison to others. I did this so I could simplify the tutorial and keep it moving along quickly. So, first thing you're going to want to do if you haven't already is connect to the internet. And once you've connected to the internet, go ahead and open up a terminal. And what we're going to do is we're going to enter the command that's going to begin the brute force attack. And I am going to be attacking my own website. What I've done is I've password protected a subdirectory, and I'm going to give you guys permission to use it. So let's go ahead and start entering the command. We need to type Hydra space, and then we're going to enter the URL of our target, and that's www.sunstudiophotography.com, and then space, tac uppercase L, space, and then we're going to drag our user list into the terminal, and then space, tac uppercase P, space, and then we're going to drag our word list into the terminal, and then space, tac uppercase V, space, tac F, space, HTTP tac get, space, / and then we're going to enter the password protected subdirectory, which is hackme, and that's the end of the command. But before I execute the brute force attack, I'm going to open up a web browser and I'm going to show you guys the password protected subdirectory. And this is the home or the root directory of my website. So I'm going to navigate to the password protected subdirectory to show you guys that it is password protected, and that's / hackme. And you can see there it's asking for a username and a password. So let's go ahead and just select cancel, and you can see there it shows a 401 unauthorized. So let's go ahead and minimize the web browser, go back into the terminal and press enter, and that's going to begin the brute force attack. And it's going to go through each username and each password. And you can see there Hydra's finished the brute force attack, and it's showing a valid pair. The login is guest and the password is password. So I'm going to move back into the web browser and I'm going to test those credentials. Just simply refresh the page, and I'm going to enter guest, and then I'm going to enter password and press OK. And there it is. There's the subdirectory, and the page that's in there is hacked.html, and it's a simple congratulations. Good job, you cracked the password. So that's it. That's how you crack a password protected website. Don't forget, this is only one part of the Hydra mini-series. There are 5 other video tutorials that will be coming in the near future, so keep your eyes open for those. And again, please don't forget to like, comment, and subscribe. สวัสดีครับผมนายที่พัวคลปิดีครับวันนี้จะมาอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับการโจมตีแบบว่า man in the middle กันนะครับ man in the middle นะครับก็กล่าวโดยง่ายคือเราไปเป็นตัวกลางในการสนทนาระหว่างคอมพิวเตอร์2เครื่องนะฮะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวกลางนั้นแต่เป็นตัวปลอมคือเราเป็นเกตเวย์แทนที่จะเป็นตัวเราเตอร์หรือสวิตช์อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทำได้ทั้งดักข้อมูลปลอมแปลงข้อมูลแล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าทั้งสองฝั่งยังไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่สามารถตรวจจับได้ถ้าเป็นไม่ได้ทำการตรวจสอบนะครับการโจมตีรูปแบบนี้ถูกนำมาประยุกต์ในการสื่อสารต่างๆของระบบคอมพิวเตอร์เนื่องจากทำได้ง่ายนะฮะตัวอย่างเช่นในการโจมตี Mid-M เนี่ยในระบบเครือข่าย Wi-Fi ทำให้ผู้ไม่หวังดีสามารถแทรกแซงระบบการเชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์ได้แล้วอุปกรณ์พวก Wi-Fi Access Point อ่านปลอมแปลงแก้ไขข้อมูลอย่างที่กล่าวไปนะฮะซึ่งการเข้ารหัสการข้อมูลในการสื่อสารเพียงอย่างเดียวตอนนี้ไม่สามารถป้องกันได้อีกต่อไปนะฮะถ้าผู้รับและผู้ส่งสารไม่มีกลไกในการเข้ารหัสตัวข้อมูลหรือยืนยันอีกฝั่งได้ว่าเป็นตัวจริงๆนะครับการโจมตีแบบ Mid-M เนี่ยจะค่อนข้างได้ประสิทธิภาพสูงระดับหนึ่งการโจมตีการสื่อสารด้วย Mid-M ของระบบต่างๆในเครือข่ายเนี่ยทำได้โดยง่ายอยู่แล้วนะฮะเนื่องจากรูปแบบและมาตรฐานของการสื่อสารข้อมูลต่างๆออกแบบมามีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลแบบเดียวกัน
เช่นการสื่อสารในการผ่านโปรโตคอล HTTP นะฮะสำหรับการดูข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆที่เป็น Hypertext เข้ามาเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ข้อมูลไม่ได้เข้ารหัสอะไรเข้ามาเลยทำให้ผู้โจมตีสามารถใช้โปรแกรมดักจับข้อมูลในเครือข่ายเช่น Wireshark ที่ใช้กันทั่วไปหรือ TCP dump ก็ได้นะฮะแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ย HTTP โปรโตคอล HTTP นะครับจะมีการออกแบบการรองรับการเข้ารหัสข้อมูลด้วยการผ่านโปรโตคอลแบบใหม่ก็คือ Secure ขึ้นมาอีกนิดนึงเติม S เข้าไปนะครับซึ่งใช้ข้อมูลเข้ารหัสข้อมูลด้วยโปรโตคอล SSL แต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีข้อมูลแบบ mid-m ได้ถ้าข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลถ้าผู้ใช้ไม่สามารถตรวจจับหรือว่าไม่สามารถป้องกันตัวเองระมัดระวังในการส่งข้อมูลออกไปนะฮะว่าที่เราสนทนานั้นเป็นเครื่องจริงหรือเปล่าเป็น intermediate node จริงหรือเปล่าหรือเป็นตัวเฟกขึ้นมานะฮะวิธีการตรวจสอบด้วย SSL นะครับในกรณีนี้ผู้ใช้งานอาจจะถูกหลอกก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีก็มีเฟก SSL ขึ้นมาได้แล้วเหมือนกันในขณะเดียวกันผู้ให้ข้อมูลหรือบริการต่างๆที่ผู้ใช้งานเรียกใช้งานผ่านตัว fake node หรือ mid-m นะฮะจะถูกส่งผ่านโปรโตคอล HTTPS ไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่เขาให้บริการเว็บไซต์แล้วก็เรียกข้อมูลกลับมาเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเรียกดูเว็บไซต์ผ่านเครื่อง mid-m ด้วยโปรโตคอล HTTPS ผู้ใช้งานโดยทั่วไปก็จะไม่สังเกตความผิดปกติของข้อมูลหรือบริการที่เรียกใช้งานเมื่อไปเทียบกับการเรียกเว็บไซต์ของจริงแต่อย่างใดนะฮะในบางกรณีผู้โจมตีสามารถหลอกเบราว์เซอร์ได้นะครับว่าไม่ให้แจ้งเตือนว่าใบรับรองไม่ถูกต้องโดยการออกเฟกตัวเฟกใบอนุญาตปลอมขึ้นมาเพื่อเจาะระบบของผู้ให้บริการผู้ออกใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์หรือ Certificate Authority นะครับที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลปัจจุบันก็พัฒนามากขึ้นนะฮะนอกจาก Man in the Middle แล้วก็พัฒนาเป็น Man in the Browser Man in the Mailbox ก็แต่ละวิธีก็จะได้ผลลัพธ์แตกต่างกันออกไปแล้วแต่วิธีการและเครื่องมือนะฮะ Man in the Middle รับมืออย่างไรนะครับการโจมตีด้วย Man in the Middle หรืออะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับประสบความสำเร็จได้ง่ายนะฮะตรวจจับได้ยากด้วยเนื่องจากผู้โจมตีส่วนมากจะผู้ถูกโจมตีนะฮะส่วนมากจะไม่รู้ตัวและค่อนข้างจะละเลยความปลอดภัยเนื่องจากอาจจะเป็นแบบ Home User หรือแบบ Public Wi-Fi โดยทั่วไปนะวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือการสร้างความตระหนักในเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้ใช้เช่นตรวจสอบความถูกต้องของใบรับรองหน้าเว็บไซต์ทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และสุดท้ายนะฮะก็คือมันปรับปรุงโปรแกรมตรวจจับไวรัสก็คืออัปเดตนะฮะและไม่ติดตั้งโปรแกรมที่น่าสงสัยในกรณีที่ต้องการส่งข้อมูลที่เป็นความลับผ่านอีเมลควรทำการเข้ารหัสก่อนที่จะส่งออกไปนะฮะอันนี้คือวิดีโอจำลองด้วยการโจมตีด้วยใช้การลีลินุกในการโจมตีแบบ Man in the Middle นะครับ What's up guys, I'm back with another Kali Linux type hacking video or tutorial. This one is more of a tutorial. I'm going to be teaching you how to do a simple man-in-the-middle attack on the hacker side of things. I'm not going to show you the other side of things where I go over to another computer and I type something in and then I'm able to show you how you're able to kind of eavesdrop and do all these other things. Basically, I'm going to go ahead and tell you what I'm doing is completely legal. This is for educational purposes only. What you do with this information, I do not take any responsibility for. This is just educational, and this is just to show you how to do it if you ever wanted to do it. And if you ever need any help with this, I can tell you. So, let's get started. So basically, let's start off with a definition. A man-in-the-middle attack is basically where an attacker or someone can overview packets or information that you're sending to someone through a private line. Basically, it's exactly what it says. There's two people and then there's a man in the middle. The man in the middle would be the attacker. It's basically, per se, there's two people sending messages to each other. And there's the man in the middle. The man in the middle being the attacker. The two people sending a message to each other, they think they're sending it on a private line. They think they're sending it on a private connection. But in reality, there is an attacker. There is a hacker sitting there watching and eavesdropping on every bit of data that's being sent. But that's with messages. It's really with, like, packet sending. A hacker can sit and view all packets that you're sending to any server. They can tell whether you go to, like, Google or Amazon or whatever you want to go to. And it's an easy way for someone to get your passwords, for them to get information of you,
which is why you use VPNs if you ever want to stay safe from stuff like this. So let's get started. So basically you're going to want to open your first terminal. This is on the newest version of Kali, by the way, so if there are any commands that you run into issues with, I can probably tell you the older versions, because I used to do stuff like this on Backtrack. And Backtrack I actually prefer a lot more than Kali when it comes to man-in-the-middle attacks and stuff like that. So you're going to first run an ifconfig thing so you can get your IP addresses and all these other different things. And after that, you're going to walk over to your second window and you're going to type in cat, and then you're going to type in proc system network and IPv4, and then IP_forward. Now, this is going to say 0 for you. This is not going to be a 1. So the way you're going to change that is you're going to go up, and you can just press your up arrow key and it will relay the command. And just type in echo 1, and then 2, I think that's greater than, I don't know. Mathematics is not in my head right now. And 2 of those signs. And then press enter, and that will change the value to a 1 instead of a 0, which is enabling the IP forward system. So then you're going to clear, and then you're going to type the larger commands, which is ARP spoof, /i, eth0, /t, and then you're going to put your target IP, which is, I'm going to show you how to do this on a local network. This is a computer that is on my network that is actually right behind me, which I use for all of my hacking and testing, so I'm not doing this to anybody on my network's computer that'll make them angry or whatever. And I'm not doing this to anybody on my road, anybody, no. This is all me. This is a computer behind me that I have specifically set up for all this. So, yeah. And then you're going to type the target IP, which they will have to be connected to your network, and if you need to know their IP, you can log into your network and find it there under the connected devices. So that's the IP. So what you're going to basically want to do is you're going to want to make this computer think you're the network. You are the gateway. So basically you're going to type in your gateway, which is usually just a shortened version of the IP. And if you need to find your gateway, I assume most of you are probably going to be running this on a VM. You can open the Windows command prompt and type in ipconfig, and it will show all this information, and then where it says default gateway, that will be what you're going to put there. That is the gateway to your router. So after you've done that, you're going to type or press enter, and that will start sending the ARP spoof. So after you've done this, you're going to want to go down here and go into your second terminal, and you're going to want to reverse the command. So right now you're just sending, you're not receiving, so thus forth it's going to disable your network. If you're wanting to do this command to someone else, you're going to want to have 2 terminals up ready to start the ARP spoof, so you're automatically going back and forth, so you kind of can't be traced or whatever. So this is going to shut your network down just for a couple seconds. So basically, you're going to want to do ARP spoof, and then you're going to do /i, eth0. Basically, just type the command that you typed before, just backwards. So when you get to the target IP from before, you're going to type in your gateway instead. That way, this is going to reverse the command, and then you're going to type the target IP. And that way, in the segmentation vault, ARP spoof, typed it wrong. Alright, that was a /i, not a /t. Alright. And there you go. Now you are receiving what you are sending. So basically, after you've done this, you're going to go over to your fourth terminal, and you're going to type in drift net /i eth0. This is going to open up this little window. And this little window, if you're actually running this man-in-the-middle attack and you're wanting to perceive data, this is where you're going to see that data. This is where you're going to see all the incoming connections they're connecting to and using, etc., etc., etc. This is how you're going to find out whatever you're wanting to find out from the user or the victim. This is just a simplistic version of the man-in-the-middle attack. There are huge versions of this attack that go so much more in depth, but this is the simple version of it that doesn't require much work. It's very easy to do. I did this in under 10 minutes. This was very simple.
If you guys need any help with doing this, if you guys need any help getting Cali, anything at all, I'm always available to help anybody. Well, I'm not always, but you get my point. I'm available most of the time, and if you ever need me, just message me on Facebook. I will reply. And as for the YouTube viewers out there, if you guys need any help at all, just comment. I read every comment. And yeah, I hope you guys like the video. Please rate, comment, and subscribe if you guys need any help at all with doing this. If you guys want any more of an explanation to what a man-in-the-middle attack is or anything like that, I will leave a Wikipedia page in the comment section for Facebook and in the description for YouTube. And that Wikipedia page will tell you all about a man-in-the-middle attack, what they do, and how they're performed. It's a lot more in-depth of a definition than I gave you. It'll use a lot bigger vocabulary, and they won't give you examples and whatnot. But if you want to try to understand it and try to read through it, that's up to you. I hope you guys liked the video. Please rate, comment, and subscribe. And for those Facebook viewers, if you guys like the video, please, please, please share. Please like the video. Please give me your opinions down in the comment section. I hope all of you have a great day, and I will see each and every one of you in the next video. See ya. เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จะศึกษาในด้านนี้ไม่มากหรือน้อย หากเนื้อหาผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ